O üzerä, ani gazın paası yıl-kızä zamanında üüseldi diil bir sıra, Komrat kasabasının sıcaa verän kurumu danıştı Millet energetika uurunda agentstvosuna, kaldırsınnar tarifleri sıcaa. Neçinki kurum satın alamêêr gazı, o üzerä, ani para yok. Komrat kasabasının sıcaa verän kurumu kendi işlettirer sıcaa. Zamandaş energetika hem gaz krizisi aadêr büük problemaları, ama arttırmaa yok nicä, çizgiledi Komrat kasabasının sıcaa verän kurumun öndercisi Vadim Barbaneagrı. Наша цифра была 4300 лей за одну гигакалорию. Bizim sayımızdı 4300 ley bir gigakalori için, ki biz işlettirmää ne kadar verdik, ne kadar aldık sıfıradan. Bizä sa kararladılar 3666 ley bir gigakalori için. Bu payı kararladı Millet energetika uurunda agentstvosu. Elbetki, biz bu tariflän işleyämeyecez. Bizä para etişmeyecek ödemää şafkı hem dä gazı. Нам не хватит денег на то, чтобы оплатить электроэнергию и газ. Büünkü günnär Komrat kasabasının sıcaa verän kurumu çekedämeyecek ısıtmak zamanını hem dä yapamayacek annaşmakları, çizgiledi Komrat kasabasının sıcaa verän kurumun öndercisi Vadim Barbaneagrı. Eni paa gaza örtämeyecek Komrat kasabasının sıcaa verän kurumun hepsi harçlarını, ama nasıl aykırılamaa paanın üüselmesini? Как мы можем заключить договор, понимая, что мы не в состоянии будем оплачивать газ? Var mı nasıl annaşmakları yapmaa, annayıp, ani bizim kolayımız yok gazı ödemää, angısını biz lääzım kullanalım yapmaa deyni gigakaloriyi? Bakarak Kişinöv hem Belts kasabalarına, neredä barabar işlettirilär şafk hem dä haşlak su, ama ne bu haşlak su? O sayılêr bir mal, angısını kurumnar kendi başına yapêrlar. Da onnarda taa ucuz hem su, hem dä şafk. Bu bir moment. İkinci sa, onnar işlettirerlär şafkı da satêrlar onu. Поэтому, в принципе, у них и дешевле вода. Поэтому тепловая энергия у них получается дешевле. Это один момент. Второй вопрос, они же вырабатывают ещё и электрическую энергию и продают. Vadim Barbaneagrı görer peydalanmış durumdan sade bir çıkışı, bu üüseltmää sıcaan bir gigakaloriyanın paasını 4300 leyädän. Komrat kasabasının sıcaa verän kurumun öndercileri neetlenerlär Millet energetika uurunda agentstvosuna taa bir sıra danışmaa, yalvarmaklan enidän baksınnar tarifleri. Eer onnar kayıl olmarsaydılar, ozaman Komrat kasabasının sıcaa verän kurumu neetlener danışmaa dava kurumnarına. Bu yılın dokuz ayın içindä kurumda toplandı borç sayıda 1 milion 800 bin ley. Ama bitki üç yılın içindä borç sayısı bütündän kurêr 3 milion 800 bin ley. Komrat kasabasının sıcaa verän kurumun balansında bulunêrlar 11 kotelnıy hem dä 3000-dän zeedä metra trubalar. Polina Barbova, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.